Giro Pizzino by Mushroom Riders Buon divertimento Bella linea c'è Bella linea alta Merda merda l'Atena Merda l'Atena Merda l'Atena Mi sento l'Atena Devo fermar Scusa Vai Adio Alla l'Atena La l'Atena albero killer è la bestia ganzo, ganzo, ganzo linea killer bella fatta sia a fila troppo ganzo e perdo la siena la voglia salire tutta o no? è sempre bello il marucco bellissimo giustina fa la furia e poi vola a tre ponti guarda, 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 guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda, guarda guarda guarda, guarda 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 oh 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 ora vado la fine allora vado la fine ora vado la fine vado la fine non si tratta lì prossima domani vado per lì vado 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 bella dì ma è tristone sto freddo vado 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 Non soffiare Non soffiare Ma cosa c'è? Linea alternativa Ma stupido Nisho Vai Greco Grande Greco Grande Greco Grande Greco Grande Greco Morte Vai Vai Molla tutto Vai tranquillo Il Davide Il Vip per andare dietro a Chico lo faccio il braccio no il braccio no il braccio